Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi bersama Beli Agus di channel Birebek. Biasa ngomong masalah herbal di suasana ya yang sedikit gerah dan banyak nyamuk ini kan. Biasa kita di bawah pohon pasti banyak nyamuk ya, namanya nyamuk untuk kesehatan kita yang apa kan ada nyamuk untuk kesehatan juga, artinya pemirsa di rumah ya. Bukan semua nyamuk itu jahat untuk manusia gitu. Ada juga yang di kebun tuh memang ya modelnya kayak kita ya nanti kita jelaskan lah. Nanti kita jelaskan setelah ini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masya Allah. Bapak apa? Bawa apaan tuh? Wih, ini jeruk masih anaknya. Jangan nyuri enggak? Enggak lah. Gila. Dikira nyuri punya orang. Ini kebun sebelah. Oh, dikira nyuri. Tangga Oh, Pak Gani. Oh, maaf ya, maaf. Saya mana tadi apa sih? Kan ini tadinya patah. Oh gitu. Terus saya pungut. Oh. Tapi kok ya enak juga baunya ini. Saya pikir jeruk-jeruk untuk apa ya? Jeruk untuk yang buat nyambel bukan? Coba lihat. Oh, ini jeruk limo ini Pak Kur. Tuh, pemirsa di rumah. Jeruk limo ini. Kalau jeruk limo kan pasti udah biasa ya, dipakai sambal, pastinya enggak? Dipakai ngilangin ikan apa amis bisa ikan. Iya. Apa bahasa ibu-ibu sekarang? Marinasi ya enggak? Gitu. Marinasi namanya. Marinasi. Artinya untuk Manggil menghilangkan bukan manggil nasi, bukan. Menghilang hal-hal yang ini katanya, yang agak ikan agak amis-amis katanya. Tapi ini kalau untuk kesehatan ini bisa Pak Kur. Apa manfaat? Ini di rumah ya. Saya jelasin apa manfaat untuk kesehatan. Jeruk limo ini manfaatnya apa? Ini harus kita terapkan ya nggak? Misalnya nih pemirsa di rumah, tiba-tiba di rumah batuk. Tapi ini khusus batuk kering ya. Kalau batuk berat nggak bisa dia. Jeruk limo nih khusus untuk batuk kering ya. Batuk kering nih memang ya agak-agak asam dikit, nggak apa namanya obat ya nggak? Namanya obat bukan ya? Betul. Ya, tiba-tiba kita kena batuk kering, tinggal apa? Kasih air panas, kasih garam. Ini dibejek, ada diperes airnya Pak Kur. Oh, di cangkir itu. Iya, pokoknya air panas, kasih garam dikit, sama air perusahaan jeruk limo ini. Untuk obat batuk kering ya pemirsa di rumah ya. Semoga bermanfaat. Ada lagi Pak Kur? Ada tanya lagi dari dulu Oh iya, ini obat gampang. Apotik mulu, beli obat mulu. Nggak taunya ini banyak. Tangga rumah ada. Pak Tri, sini Pak Tri. Sini gabung. Oh ini ada teman lagi nih. Tahu dari mana nih ngeluir melulu kerjanya nih. Mana Ferid? Aduh. Ini kita jelasin obat batuk kering Pak. Tahu belum obat batuk nih? Obat batuk nih jeruk limo Pak Tri. Iya, jeruk limo ini ya. Sehatnya banyak. Iya, sehatnya banyak ya. Selain buat penyedap masakan, oh ya, benar Pak Tri. Untuk kesehatan ya. Iya. Mana Pak Tri, ada tambahan lagi apa manfaatnya? Ya, paling taunya cuma buat penyedap masakan doang, karena ibu-ibu kan tetap gitu kan. Iya, benar. Untuk pecel ya, untuk nyambel. Buat penghilang amis. Iya, hilangan amis. Ada tuh lagi nih kalau kesel buat nyambit orang. Semoga bermanfaat ya. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Berguna.